Shiga ga madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning October shata 27 ya, Kuptung ta praw 7 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Sing kaw nna, hti shana tang madun sa wa na re. Sinna Dingda Ginwang Ginjaw, Mungnyang Ginwang Ginra kata Myen Hpyen Dap kaw October shata 27 ya shani wai nhtoi nbungli hte 30 lang daram wa jahkrat gasat ai lam chye lu ai. Ndai lam Myen Hpyen Gumshan Dap gaw ralta poi galaw na aten ni wa sai re majaw, laknak lang rawt malan hpung ni zing madu da lu sai ginra hkan ralta poi galaw lu na matu, shara shagu hpyen n-gun jat, hpyen man shalaw nna, gasat gala majan shabyin ai lam mung dingyang galaw nga ai re hte, mung mare masha ni nga ai mare kata ni hkan, hkum mara nbungli bawm wa gap gasat ai lam, dingyang galaw nga ai re. Myen Hpyen Gumshan Dap gaw Myitkyina Putao mawdaw lam hpe pat da ai kawn, October shata 27 ya jahpawt kaw nna Putao de na yu wa ai mawdaw ni hpe sha hpaw shalai ya ai lam mawdaw la ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myitkyina Putao mawdaw lam lamung zup shagip hpe Myen Hpyen Gumshan Dap gaw October shata 23 ya shani kaw hkum pat da ai rai nna, October shata 27 ya jahpawt kaw na gaw Putao de na yu wa ai mawdaw ni hpe sha shagip hpaw shalai ya ai re. Myen Hpyen Gumshan Dap gaw hpyen masa laja nga ai ngu nna, Myitkyina Putao lam hpe hkum pat da ai re. Mawdaw lam pat da ai majaw, Putao de gun rai manu ladu lai tsaw lung mat ai rai nna, mung shawa ni lam magup hta yak hkak nga ai lam ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Laiza kaw hpaw da ai KCU Dakasu jawng hta du wa na 2026 ning, hpaji ladaw hta jawng lung laika sharin la mayu ai jawng ma ni, kadai rai tim jawng de shawk shawn hpawng, mai bang sai lam, jawng lit nga ai ni shana wa ai kawn chye lu ai. KSCU Dakasu jawng hta jawng lung laika sharin hkam la mayu ai kadai rai timung, 2020 ning a shawng daw na Myen mung sanpoi awng da sai ni hte, shanglawt asuya tsang shi awng da sai ni yawng sa lung sharin hkam la mai ai rai nna, Myen mung ginra ni de Dakasu lung da tim, n lu sa matut lung mat ai ni a matu mung sa lung shawk shawn mai ai re. KSCU Dakasu jawng hta School of Medical Science, School of Nursing Science, School of Technology, School of Economics, School of Agriculture, School of Art and Science ndai ginhpan kru hpe tinang ra ai meja lata sharin hkam la mai ai lam, KSCU Dakasu jawng a jawng up sara kaba Doctor Aung Nai Tu tsun ai re. ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာ အကယ်ဒမီ သွားတာက ဟို အပြတ်သွားတာပေါ့နော်။ ဥပမာ ဇန်နဝါရီမှာ ဖွင့်တယ်၊ ဒီဇင်ဘာဆိုရင် အကယ်ဒမီ ပညာစနစ်ပြီးတယ်။ 2026 အတွက် ကျောင်းခြောက်ကျောင်းပေါ့နော်။ ကျောင်းခြောက်ကျောင်းဖြစ်တဲ့ SMS လို့ခေါ်တဲ့နော် School of Medical Science ဆေးပညာသိပ္ပံတက္ကသိုလ်၊ SNA လို့ခေါ်တဲ့ School of Nursing Science သူနာပြုသိပ္ပံတက္ကသိုလ်၊ SAS လို့ခေါ်တဲ့ School of Arts and Science ဝိဇ္ဇာသိပ္ပံတက္ကသိုလ်၊ SOT လို့ခေါ်တဲ့ School of Technology နော် နည်းပညာသိပ္ပံတက္ကသိုလ်၊ ပြီးတဲ့အခါကျတော့ School of နော် SOE လို့ခေါ်တဲ့ School of Agriculture စိုက်ပျိုးရေးတက္ကသိုလ်နဲ့ SOE လို့ခေါ်တဲ့ School of Economics ပေါ့နော်။ အဲဒီကနေ ကျောင်းသားတွေလည်း ကျွန်တော်တို့ ခေါ်နေပါပြီ။ Ndai jawng hta jawng lung myit lawm na shawk shawn mayu ai jawng ma ni gaw, November shata praw 3 ya shani kawn seng ang ai jawng rung de form sa la shawk shawn mai sai lam sara kaba matut tsun ai hpe shi sawk hpraw mai tang madun da ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.